السلام عليكم. Ulubey, yakışı mı sen işle yaptı mı? Sokakma en değiştirildi. Ulubey, mavzuları da oku atsan mı anmasına? Bugün yine 14. 13'te mavzu vodkamız. Расылайтсам мұғалім мен жеті кеш екен ба оқып қойыппын ғой ар жағынан уақытым болмай жатыр енді кіріп оқиын ба қабағын. Mavzularda polni keyingi darsda sorayman. Оқу басталған адам емес пе мұғалім? Yeah. Videom жоқ па? Videomды шығар қане. Аз. Қалай ауылдың жаңалықтары? Жаңалық жоқ жүріппіз сол. Болады. Жақсы оқы, Ұлыбек. Осы пәндерді жақсы өзләштір, жақсы ма? Жақсы жақсы. Полный адыр білім жүді әндіме әлімеген. Менің шәкіртлерім, мен Ташкент тілі яптым, мен әмесін тілі көріп шықтым. Білімі жүді әнді үшілі құрданып кетес, қадырдан жақсы оқып барсаңыз, қайыр болып барасты ғой ерге. Шәкірт қыла алмайсыз ба енді оған? А? Шәкірт қыла алмайсыз ба енді деймін. Енді неге тапсыруларым керек қалады, магистрді оқушыларым керек болады. Шымбайдан сіз болмаған ғой? Аха. Жаңа кеше ерте Мұса деген бала бар қанды көлді, сол кураторым бар деп отыр Шымбайдан мұғалім деп. Кеше жұмыс қаплаштым оны. Аз бір минут.